Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nahorlangso Nagaland border Kachari arong GB Diken Brahma lapen arong arwat atum pen pherangke amei kangni. Niphai thomkep ra isi Arkoi achiklo Nahorlangso Nagaland border Kachari arong GB Diken Brahma lapen arong arwat atum chingrumsi kedamtang social media along kachethangphlup Augustine Kramsa lapen Diken Brahma lapen arong arwat atum pen longle alam ke aphuthak eson sonni alamthe kachetonte kedokok ajok hadak kedo akhei Boro, Adivasi, Nepali, Garo latum chelangpetsi pherangke amei padoponlo. Laso along jasemet ke Augustine Kramsa si longle nangkithi mate hem nangkikim bor-iji si kabor-i pusi pherangke athengno ningjepon. Laso Kosari arong lake arjerding klui pensi kedo aronglo. Lapen prekjam akhei sonsi Bodo, Dimasa, Nepali, Adivasi, Garo akhei atum dorapetsi dobomlo. Lapen ladak ke tribal aso atumsi dolo pusi ningjepon. Laso arong along Bodoland pen kevang a-Bodo atumsi nangplengset puke ahok kali, ladak along kedotang atumsi kedo puta GB Diken Brahma pen ningjepon. Puthot labangso along Augustine Kramsa asopo Diken Brahma lapen ahem asor atum aphan kachingkrin ta ahir ingtangpik puta pherangke athengno Diken Brahma ahem asor abang ningjepon. Alanglitum pen kopi pisi kaningjepon ma angton pen arjupon ik sinang. Hidipi pen nangkelo birta Pratap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. অ, যোনটো ছাৰ, এইটো যোনটো মোৰ কিবা দাগ নম্বৰত যে এইটো আগষ্টিন ক্ৰামচাই যোনটো VDP camp বনাই থৈছে, সেইটো কেম্পটো সোনকালে ভাঙি দিব লাগে আৰু তাৰ সেইখিনি তাতে সেইটো জাগাতে মানে ডাঙৰকে গেট বনাই থৈ দিছে হা, এইটো গেটটো ভাঙাব লাগে, সেইটো ভাঙিব লাগে, এইটো মানে সোনকালে ভাঙিব লাগে। আকৌ যদি আমি ভাঙাই আকৌ তাই আকৌ এনেকুৱা মানুহ লৈ আহিব আৰু আমাক ডিষ্টাৰ্ব কৰিব। সেইটো কাৰণে পুলিচ প্ৰশাসন লৈ পেলাই এই মানে গাঁৱৰ মানুহ লৈ আমি সেইটো ভাঙাব লাগে, মানে সেইটো থানাৰ পৰা মানুহ আহি পেলাইহে ভাঙিব লাগিব একেলগে থাকি। আকৌ যোনটো যোৱাকালি ৰাতিপুৱা আগষ্টিন ক্ৰামচাৰ ল'ৰাটো ইমান ডাঙৰ মানে দীঘল তৰোৱাল লৈ পেলাই তাই ফ'ৰ লেন ৰাস্তা চবে দেখি আছে, এই ভাইটিবিলাকত দেখি আছে সকলোৱে, মানে এনেকুৱা খুলি পেলাই টানি পেলাই টক টক মাৰি মাৰি তাই কৈ আছে, "গাঁওবুঢ়াৰ খানদান চব খতম বনাই দিম, ল'ৰা ছোৱালী কেইজন আছে, কেইজন আছে?" গাঁৱৰ মানুহকো সুধি ফুৰিছে মানে, কেইজন আছে, মানে একজনো নাচাৰি মানে খানদান চব মানে ডিমাপুৰ যাবি, ক'ত যাবি, মানুহ লগাই হ'লেও মাৰিম, কাটিম বুলি কৈছে। এইটো মানে কিবা এটা ভৱিষ্যতত হৈছে ক'লে আমি আগষ্টিন আৰু তাৰ ল'ৰাৰ কাৰণে কিবা কৰিব লাগিব। ভিতৰৰ মানুহ লগাই মাৰিম বুলি কৈছে। ভিতৰৰ মানুহ লগাই হ'লেও মাৰিম, ৰাতি ৰাতি আহি কিনে মাৰিম এনেকুৱা বুলি পেলাই আমাক ধমকি দিছে, কৈছে মানে। তাৰ ল'ৰাৰ নামটো? অ, তাৰ ল'ৰাৰ নামটো ছাৰ মই নাজানো এতিয়া। জানে নেকি কোনোবা? মই এইটো নাজানো। এইটো নামটো ওলাই যাব, আপোনালোকে সুধা সুধি কৰিলেও। মই কালিহে দেখিছোঁ। হয় নেকি? অ। এনেকুৱা মানে বহুত দেখাই থাকে, মানে মাজে মাজে আহি ধমকি দি থাকে তেনেকুৱাই মানে। আগতে একবাৰ সেইটো ঠিক বনোৱা দিনাখন উঠনি কাহিনী কোৱা, সেইটো সময়তো তাৰ ল'ৰাটো মোক বহুত ধমকি দিছে মানে। মাৰিবলৈ খেদি আহিছে সেইদিনাখন। খালি আমি নহয়, এনেকুৱা। দোকানীকেইটাও অ। তাৰ ফ'ৰ লাইনৰ দোকানৰ খিনিও গোটেইখিনি দেখিছে এইটো সামান। এইটোহে মানে। মই এইটোৱে কৈছোঁ। দেই ছাৰ। যেতিয়া নেকি ইয়াতে এইটো জাগা, এইটো গাঁও, যেতিয়ালৈকে বসবাস কৰিছোঁ আমি, মোৰ মা, বাবা, মোৰ শহুৰ, শাহু ইয়াতে মৰিছে। এইখিনি জাগাতে মৰিছে। পিছতে ঘৰ ভাঙিছে হাতী আহি পেলাই। তো হাতীয়ে ঘৰ ভাঙোতে মোৰ হাত এটা এইটো বেয়া হৈছে, পিছত মালিচ চালিচ কৰি কিবা এটা দাৱাই চাতি, বেজি চেজি কৰি কিনে অকণমান ভাল হৈ গ'ল। পিছত মোৰ সৰু ল'ৰা এটা পূৰা এইটো ঠেংটো ভাঙি গৈছে, টুকুৰা হৈ গৈছে। তো সেইটোৰ ভয়তে আমি মানে অকণমান ছাইডত হৈ কিনে থাকিছোঁ। তো ছাইডত হৈ থকাৰ পিছতে কি হৈছে, পিছত আকৌ আমি আহি পেলাই ঘৰ বনাইছোঁ। ইয়াত থাকিম, আমাৰ নিজৰ মাটি নিজে থাকিম বুলি পেলাই আকৌ আহি পেলাই ঘৰ বনাইছোঁ। তো ঘৰ বনোৱাৰ পিছতে কি হৈছে, পিছত এই ক্ৰামচা কি? আগষ্টিনে আহি পেলাই যি পিছতে এইখিনিত পূৰা ঘৰে আছিলে, এইখিনিতো ঘৰ আছে। আমাৰ এইটো মাইকেল ভাই ইয়াতে ঘৰ বনাইছে, চব গোটেই এইখিনি ঘৰ বনাই আছে, আমাৰো আছে ঘৰ তাত। তাৰ পিছতে এই ঘৰটো কি ক'লে, বোলে ঘৰ উঠাওক কৈ আছে, ঘৰ উঠা, ঘৰ উঠাই পেলাই লৈ যাওক আপোনালোকে, ক'ত লৈ যায় এনেকুৱা বুলি পেলাই কৈ আছে। তেতিয়া হাৰে, তেতিয়া মোৰ ল'ৰা ক'লে, "অ' ছাৰ, এইটোতো মোৰ মাটি হয়, মই ইয়াতে জনম হোৱা জাগা, মই কেতিয়াও এৰিব নোৱাৰোঁ এইটো মাটি," বুলি পেলাই কৈছে মোৰ ল'ৰাই। "নাই, নাই ভাইটি, এনেকুৱা ক'লে নহ'ব নহয়, এইটো এতিয়া আমি চব পটা বনাই ল'লোঁ," কৈছে দেই, "চব পটা বনাই ল'লোঁ," এনেকুৱা কৈছে। "তো আপুনি পটা বনাই ল'লেও নহ'ব নহয়, আমি এৰিব নোৱাৰোঁ সেইটো মাটি," কৈছে। তেতিয়া মই কৈছোঁ, "নাই ছাৰ, এইটোতো কেতিয়াও নহ'ব, আমি দিব নোৱাৰোঁ, আমাৰ মাটি এইটো, আমি ইয়াতে বুঢ়া বুঢ়ী হৈ গ'লোঁ, এতিয়া মোৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে বিয়া বাৰু হৈ পেলাই নাতি আমি পালোঁ, নাতি আৰু চাদি দি পেলাই আৰু নাতিৰ বাচ্চা পালোঁ, তাহ'লে আমি এৰিব নোৱাৰোঁ এইটো বুলি পেলাই মই কৈছোঁ দেই। নহয়, নহয় বাইদেউ, আপুনি এনেকুৱা ক'লে নহ'ব নহয়, আমি চব এইটো পটা বনাই ল'লোঁ, এইটো আপোনালোকে এইটো নাপায় আৰু। আপোনালোকৰ ঘৰ ভাঙাই লৈ যাওক, এনেকুৱা কৈ আছে। আমি ঘৰ নাভাঙো, আমাৰ ঘৰ, আমাৰ মাটি এইটো, এনেকুৱা কৈছোঁ আমি। তাৰপিছতে সিটো এনেকুৱা কৈ পেলাই পিছত নাই, নাই, নহ'ব কৈছে। তেতিয়া মোৰ ল'ৰাকে এনেকুৱা কান্ধত ধৰি পেলাই, আহা ভাইটি আহ, কৈ নে সেইখিনি জেগাৰ পৰা আনিছে এইখিনিতে। এইখিনিতে আনি পেলাই ক'লে যে, তহঁতক এইটো ছাইডত দিছোঁ, কৈছে। এইটো ছাইডত দি দিছোঁ আৰু এইটো ছাইডতে কিমান আছে আপোনাৰ মাটি, এইফালে লৈ ল'বি, কৈছে। তো এতিয়া আচ্ছা বাৰু ঠিকে আছে, দিছে, দি কেনে আৰু সি কিয় এইটো মাটি ছিনিবলৈ খুজি আছে? কিয় কাঢ়িবলৈ খুজি আছে এতিয়া এইখিনি মাটি? আমাৰ দুখীয়া ৰাইজ চব ইফালে ছাইড হৈ গ'ল। আচ্ছা, ল, আমি ঝেমেলা নকৰোঁ বুলি পেলাই কৈ কিনে এইখিনি মাটি আমাৰ কাৰ্বি আৰু কছাৰী থাকিব, নেপালী, জনেক জাতি মানে থাকিব কৈ পেলাই পূৰা জংঘল এইখিনি এৰিয়া কাটোৱাইছে। কাটোৱাৰ পিছতে বস্তি বনাম কৈ পেলাই এনেকুৱা কাটোৱাইছে দেই। কাটোৱাই পেলাই পিছতে কি কৰিলে সি? চাউল অকণমান আনি পেলাই 1 কেজি, 2 কেজি কৰি পিনে চব জংঘল কাটা মানুহকেইটাকে ভগাই দিলে। হয় নাই নহয় কচোন? তাৰপিছতে সেইখিনি মাটিটো লাষ্টত গৈ পেলাই সেই চেনা আনি পিনে বহাই দিলে। তেতিয়াহ'লে আমাৰ কাৰ্বি কছাৰীহে দুখীয়া মানুহ বেছি আছেতো। তাহাঁতৰতো টকা থকা মানুহ, সিহঁতেতো 50,000, 60,000, 70,000, 1 লাখ হ'লেও কিনি ল'ব পাৰে, আমিতো কিনি ল'ব নোৱাৰোঁ। অনিল বসুমতাৰীৰ দাগ নম্বৰ আছে 226। তাৰ হাজবেণ্ডৰ নামত আছে অনিল বসুমতাৰী। দাগ নম্বৰ 22 226। এইটো ওলাই দিবলৈ কওক। আপোনালোকে অলপমান চাই দিয়ক। যাতে আমাৰ কছাৰী বস্তিৰ মাটিটো তাৰপিছতে সেইটো টাইমত যেতিয়া ঝেমেলা নোলাংগে, আমিও চুপচাপ থাকি গৈছোঁ। তো থাকি যোৱাৰ পিছতে আকৌ সেইদিনাখন এই জাগাত আহি পেলাই সিহঁতে মানে জোখা জুখি কৰি পেলাই ঘৰ বনাবলৈ খুজি আছে। তো তেতিয়া মোৰ ভাই এজন, ভতিজা ল'ৰা এজনে এইফালে আপ ডাউন কৰা সময়ত দেখি পাইছে। তেওঁ কৈছে, "বাইদেউ বোলে আপুনি ঘৰ বনাবলৈ দিছে নেকি তাত?" এনেকুৱা কৈ আছে দেই। "আপোনালোকৰ মাটিতে ঘৰ বনাব দিছে নেকি?" এনেকুৱা কৈছে। "নাই, নাইতো দিয়া নাই মই কাকো বনাবলৈ," এনেকুৱা কৈছোঁ মই। তো তেতিয়া, "যাচোন, যা, যা। কি কয় সিহঁতে, যাচোন, খবৰ ল'বি," এনেকুৱা বুলি পঠাইছে। তাৰপিছতে মই আহি পেলাই মানা দিলোঁ। তেতিয়া, "আপোনাৰ কাগজ আছে নেকি বোলে? আপোনাৰ কাগজ আছে? কাগজ আছে ক'লে আনক," কৈ আছে। "অঁ, আছে ছাৰ, আছে," কৈছোঁ আমি। তেতিয়া, "আমাৰ গাড়ীতে আছে, এয়া কাগজ, গাড়ীতে আছে," কৈ কেনে আমাক দেখুৱাব খুজিছে, আমিতো নাজানো, লেখা পঢ়া নাই। তাৰপিছতে কেতিয়াও এইটো নাই বোলে, "ঘৰটো বনাই থাকিব দিয়কচোন।" ঘৰ বনাই থাকিব দিয়াৰ পিছতে লাগিলে, "আপোনাৰ যদি কাগজ পত্ৰ আছে ক'লে আপোনাক ঘৰটো এনেই দি দিম," এনেকুৱা বুলি পেলাই কৈছে। "নাই, এইটো কথা ফাচলা নোহোৱালৈকে ইয়াত মই ঘৰ বনাবলৈ দিব নোৱাৰোঁ," কৈছোঁ মই। দুবাৰ, যোৱাকালি আহিছে বা আজি আহিছে, এনেকুৱা টাইমতে মানে কৈ দিছোঁ মই, ইয়াতে বনাবলৈ নিদিওঁ মই। কেতিয়াও বনাব নিদিওঁ মই। কেলে? এইটো কথা ফাচলা হোৱাৰ পিছতে কি হ'ব, কি নহ'ব, পিছত হ'ব এইটো। এতিয়া কিন্তু বনাবলৈ নিদিম। "নাই, নাই, বনাই থাককচোন।" "নাই, নহ'ব," কৈছোঁ মই। "ইয়াতে বনাব নিদিম মই। আমাৰ মাটি কেলে আমাৰ মাটিত, আমাৰ হয়, সেইটো ইয়াত মই বনাব নিদিম। আমাৰ ইমান ডাঙৰ মাটিখিনি কাঢ়ি লৈছে, আৰু এইখিনি অকণমান মাটিখিনি কেলে ঘৰ বনাবলৈ থৈছে? নিদিওঁ আমি।" এনেকুৱা বুলি। আপোনাৰ নিজৰ কিবা পাট্টাৰ নাম কি আছে? পাট্টা 226 ন? আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম ফাগুনী। অঁ, অঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। নামটো কিবা কাৰ্বি গাঁওটো ন? না কি গাঁও হয়? চেমা, চেমা, চেমা। চব চেমা নেকি? অঁ, চব চেমা। কাৰ্বি নাই ন? একটাও নাই? কাৰ্বি ঘৰ একটাও নাই। কিমান ঘৰ আছে? মই এইটো ইমান কি নাজানো, কিমান বছৰ, কিমান ঘৰ চৰকাৰে আহি পেলাই চেক কৰিব পাৰে। পিছতে আকৌ ঘৰ চৰ জ্বলাই দিম, ঘৰ চৰ ভাঙি লৈ যাম, নহ'লে বা জ্বলাই দিম, নহ'লে আমি JCB আনি ভাঙি দিম কৈছে। মই নাহৰজান কছাৰী বস্তিৰ গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া হয়। যে আমাৰ নাহৰজান অঞ্চলত যিটো দাগ নম্বৰ 229, যিটো ললিতা ব্ৰহ্মৰ নামত এই মাটি 5 বিঘা, এই মাটিটোত আগষ্টিন ক্ৰামচাই ৰাতিৰ ভিতৰতে VDP camp বনাইছে 2020ত। ৰাতিৰ ভিতৰতে বনাইছে, মাটিখন দখল কৰিবলৈ কাৰণে VDP camp এখন বনাইছে। সেই সময়তে গাঁৱৰ ৰাইজে ৰাতিপুৱা গম পাই দেখি কেনে মোকো খবৰ দিলে, গাঁৱৰ ৰাইজবিলাকো গোট হ'ল, আমি বাধা কৰিছোঁ। সেই সময়তো আগষ্টিনৰ নগা কেইজনমান আৰু আগষ্টিনৰ ল'ৰা আৰু আগষ্টিনে মোক এইটো কথাটো বাধা কৰাৰ কাৰণে মাৰিবলৈ বি সৃষ্টি কৰিছিলে, হাত দাঙিছিলে, দাও পৰা বি মাৰিবলৈ সৃষ্টি কৰিছিলে। সেইটোৰ পিছতে আমি তাৰ কাৰণে ৰাইজে থ্ৰু দি FIR-ও দিছে, আমাৰ ললিতা ব্ৰহ্মৰ থ্ৰু দি FIR দি আছে। এই কেছটো আমি খান 2020ৰ পৰা কেছত আমি খান যাই, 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 যাই কিনে 23ত আমাৰ civil SDO, SDM অফিচৰ পৰা আমি খান ন্যায়টো পাইছে। সি যেতিয়াৰ পৰা কেছ হৈছে, তেতিয়াৰ পৰা একবাৰ বি তাই কোৰ্টত হাজিৰ হোৱা নাই। তেওঁক ডকুমেণ্ট প্ৰডিউচ কৰিবলৈ দিছে, তেওঁলোকক ছাবমিট কৰিবলৈ দিছে, সি ডকুমেণ্ট শ্ব' কৰিবলৈ পৰা নাই। আৰু সি কয়, দাগ নম্বৰ সেইটো মাটিটো 150 বোলে তেওঁলোকৰ মাটি কৈ কিনে তেখেতে ডিমাণ্ড কৰি থাকে। কিন্তু তেওঁৰ মাটিটো দাগ নম্বৰ 150টো হ'ল লোকেশ্যন আলাগ, আৰু আমাৰ যিটো মাটিৰ দাগ নম্বৰ 229 লগা লোকেশ্যনটো আলাগ। গতিকে সি নিজৰ মাটিটো নিজে লোকেশ্যনটো নাজানা। সি তাক বাৰ বাৰ আমি খান কৈছোঁ যে আপোনালোকে ছেটেলমেণ্টৰ পৰা মানুহ লৈ আহি কিনে আপোনাৰ নিজৰ মাটিটোত কোনখিনিত আপোনাৰ দাগ নম্বৰ, আপোনাৰ নিজৰ লোকেশ্যনটো আপুনি কিবা কৰি লওক, সীমাটো সিদ্ধান্ত কৰি লওক। কিন্তু তেখেতে সেইটো কৰি লোৱা নাই, বাৰ বাৰ এইটোকে কৈ থাকে, বাৰ বাৰ এইটোকে কৈ থাকে। গতিকে ইয়াত আমি মেপ, গোটেই কাউন্সিলৰ যিটো আমাৰ ব্লক 1ৰ মেপ আমি খান তাতে পৰা এইটো কৰা আছে। তাতে তাৰ মাটি ক'ত আছে আৰু আমাৰ মাটি ক'ত আছে, বহুত ডিফাৰেঞ্চৰ কথা। তো সি সেইটো হিচাপৰ পৰা 27 তাৰিখো আহি কিনে সি কিছুমান নগাবিলাকক লৈ আহি মাটিটো দেখাইছে আৰু কিছুমান আমাৰ কাৰ্বি ভাই যি কিবা সংগঠনৰ মানুহ বুলি কৈ তেওঁলোকে লৈ আহি কিনে ঘৰ বনাবলৈ সি তেখেতে কাম কৰিবলৈ সৃষ্টি কৰিছিলে। গাঁৱৰ ৰাইজে দেখা পাইছিলে, মানা কৰা হৈছিলে। তো 27 তাৰিখে গাঁৱৰ মানুহৰ লগতে বাধা কৰাৰ কাৰণে সেইটো দিন কাম নকৰি কিনে 29 তাৰিখে তেখেতে পুনৰ মানুহ আকৌ লৈ কিনে আহি, KSA হওক, নগা মানুহ হওক, লৈ কিনে আহি কিনে, নগা মানে সীমা নাগা লৈ কিনে আহি কিনে জবৰদস্তি সেই মাটিটো তাৰ বুলি কৈ ডিমাণ্ড কৰি কিনে ইয়াত আমি ঘৰ বনাম, আমাৰ ইয়াত আমি কি কয়, বিক্ৰী কৰিছোঁ বুলি কৈছে না, নাগা মানুহ বিক্ৰী কৰিছে, আপোনালোকে এইটো খালী কৰি দিব লাগে। তো এইটোৰ কাৰণে আমি যাই কিনে গাঁৱৰ মানুহবিলাকে বাধা কৰি থকা টাইমত নকৰিবি, কাম নকৰিবি, কিবা নকৰিবি, অলৰেডি ঘৰ তাতে বহি কিনে মানুহ ঘৰ বহি কিনে আছে গোটেই। হ'লেও তেখেতে জবৰদস্তি কৰাৰ কাৰণে গাঁৱৰ মানুহ বাধা কৰাৰ কাৰণে মই পিছত অলপ যাই কিনে ক'লোঁ যে মোৰ কাৰণে পাটা বিচাৰিছে। কৈছে, "পাটা কি কাৰণে? আপোনাক কেলে পাটা দিব? যি দিবলৈ আছে মই কোৰ্টত দিছোঁ, যি ডকুমেণ্ট আছে মই কোৰ্টত দিছোঁ, মোৰ চিটাবুকত দাম আছে, চিটাবুক দিছোঁ, মই ট্ৰেচ মেপ দিছোঁ, হা, মোৰ যিটো প্ৰুফ আছে মই সেইটো দিছোঁ কোৰ্টত। মই আজি কোৰ্টৰ পৰা ন্যায় পাইছোঁ। মোক ন্যায় দিছে, মই ন্যায় হিচাপৰ পৰা মই পাইছোঁ। আপোনাৰ যদি মাটি হয় কিনে আপুনি কোৰ্টত কেলে যোৱা নাই? আপুনি কেলে লৰাই কৰা নাই? আপুনি কোৰ্টত একবাৰো যোৱা নাই।" সেইটো কাৰণে এই 2003তে ন্যায় কেনেকা দিছে? মানে, মাটিটো কাৰ বুলি কৈছে সেইটো ক'ত পৰা? এইটো 2003তে এইটো ন্যায়টো কোৰ্টৰ পৰা দিয়াটো ললিতা ব্ৰহ্মৰ মাটি হয়, সম্পূৰ্ণ ভেৰিফিকেশ্যন কৰি কিনে তেওঁলোকে এইটো মোক ন্যায় দিয়ে। এই কাগজটো এইটো আপোনালোকে প্ৰেছ মিটত থ্ৰু দি কিবা দিয়া হৈছে। APHLC Central Committee President J.I. Kathar amena kesang aboha along Nagaland border Nahorlangso kedo arong arat lapen Augustine Kramsa pen kacharvo pon ahut nelimen keklang pon aphuthak rat aphan peklardak pen kethan ponji aphan pherangke amei kangni. Kedamtang nini aphrang Arkoi achiklo niphai 29 ningkan 2025 arni APHLC NGO advisor Augustine Kramsa lapen NGO abitung atum Nagaland border Nahorlangso Kachari Bosti arong along humri dam pen alam ke keklang pon along nelimen kejong pon lake ahok kali. Haladak kedo Naga, Kachari, Dimasa, Adivasi, Garo latum chingrumpet pensi rong kachokim. J.I. Kathar si rong pachokim permission kipi lapen helovingving kedo akhei atum aphan pavangsi ladak longle phelang kepek puke lake ahok kali. Neli konat ajakong pensi longle phelang kepek unji ajakong kedo ma? Neli le Karbi Anglong Autonomous Council kachari along abangphu kali lapen akimi kimi kevansi ladak kapedolong kapetheklong pu akoi nangkipi lake angkur kave alamlo. Atheke nelitum APHLC penke klardak pen thanbomlo lapen ningjebomlo. Inglong aso atum akhei pusita Karbi Anglong arlo nangkedodun barim phuruk phuruk kedo atumsi dolong chotji. Inglong aso akhei pusita klardak pen rat aphan kethan onglo. Lapen non kedobom atum aphan ta than pemelo. Akimi kevang atum aphan chak longle lapen pevang longri non pu kethan pon ke ha kecheng penta APHLC asong penke than konglo lapen ningjebomlo. Ladak neliphan ason ason amen ke-en pon pen nangkejong pon ke chemanghu meset alamlo. Ladak Nahorlangso arong along longle alam ke keklangrok ke APHLC NGO advisor Augustine Kramsa pensi longle ta kejor abangphulo. Alangli mamatsi rong ta keseng abangphulo. Neli ladak thangnat kacherapdun ave. Lapen ladak kedo phrong atum Karbi Anglong Autonomous Council pen permission pipon longle pulote eviction pondet nang. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi jakong dolo. Karbi Anglong Autonomous Council Revenue EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM atumsi chinilo. Nahorlangso Nagaland border ahoi adui along kedo arong arat pen kacharvo kecheng ke NGO advisor Augustine Kramsa si kecheng. Amatsi natnat chardep hurhur seta lapuson kacharvo pon abang ke chokche. Lasi latum ahokpet Karbi Anglong Autonomous Council pen permission kave binong pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction asai dengphit non. Lapen permission ave pen pedo longbomlang pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi kapedolo. Lapen Forest Reserve binong pulote pi apotsi Forest Department pen eviction asai dengdedet lata Council kachari atumsi chinipo. Lasi ladak alongle phelang along penke neliphan lam nangkarbok pon tap ke athon kerodam ave. Lasi peklardak pen than ponlo, APHLC asong pen lapuson ajakong ave lapen lapuson ahukum thopon longle. Karbi Anglong arlo nangludra rong nangchokim non, ladak longle phelang nangpipo pu hang longle pusi pini J.I. Kathar pen pherangke amei ingnipo. Tangte APHLC President J.I. Kathar pen pherangke amei along kaningje alamthe le angton pen arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum birta kepi atum aphan chorolo, nanglitum dak kevang apot. Pini nanglitum aphan kehang nangkok atheke lapu helo. Atumi lone, atumi dik lone, la NGO APHLC pu nangkachonghudun amen, APHLC amen nangkachonghudun atum. Ha Lahorijan anatthu lone pilone kedam, amatsi halatum Boro atum pen, Mech Kachari atum pen chardep phrat phrat det. Lake netum kadokave ta, ilitum kadokave ta theklong hurlo. Aphrang ke Augustine Kramsa si kaibong ke-en paphrang. La amat hala Boro pi atum Augustine Kramsa aphan ardep phrat. Amat Augustine Kramsa ta hala Boro pi aphan ardep dunduk phrat lapu le. Langno dak le he son ke. Kachardep ke lake pupu sita chokchelo. Lake netum ning dokde jok ta ning dokde. Muthe laso angbong la Boro tanghok kadokave atum aphanta, Naga tanghok kadokave atum aphanta neli si longle pi varet pusi kipu. Longle kipi ke lake, longle kejor pu ilitum kachini lapu border anatthu ke lake Augustine Kramsa si kachojor pu alam abang itum arjulong hurlo kadokave ta. Lasi AK Market pu pini ta kedo-ilo. Laso alam abang itum arjulong labang ke. Ahok ahok he ma labang neli pudam ingtungte seta labang ke chethan hur kai kita. Lapu ako ison abang ke longle jongsi neli si kipi pulo tangte, longle ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council si ahemphu. Alanglitum a-permission avepin ke jok seta longle ke pi un-e, jok aphan ta pi un-e. Kejor seta a-permission nangji. Ante la bisar alam neli kejor ahut, neli kepi ahut, hala Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council atum nangdodun klip pi apotlo. Anta a-EM ta Amarsing Tisso lang, Land and Revenue ke. Lande alanglitum si abinong ke neli kechophodundepinlo dada. Lake la non NGO, APHLC pu chekrong NGO atum lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si lake hala non apatta avepin pen atum aphan seta kapedolo. Patta avepin eson alam ako pudamthu nangji. La kapedo ke lake council atum si pedolo. Forest arlo ta alanglitum si pedolo. Alanglitum jongsi chini ponde eviction pi apotlo klemkledet. Lake forest area arlo pen ke laphan ke eviction klem nangji. Jongsi forest village pu jongsi declare kledet pulo tangte, forest village pu declare thudet aphi ke, aron ateng pen declare thudet aphi ke lake pedolongji mene, pedolongji mene kali, pedolongji labang ke. Seta la non kedobom abang ke forest village ta kali pulo tangte alanglitum eviction nangji lake. Jok amonit aphan seta melo. Lapen lason forest area lapen border along le bang ave encroachers atum aphan eviction nangji chot kali ke. Eviction nangji pu ke nelitum kipu ke la sorkari alongle along, mane ahemphu kave adim alongle an encroachers atum jasemet Bangladesh pen kevang Bongo Senas lapen Bihar Senas atum heihui, latum ke tribal ta kalilo, latum ke kang tribal area ke nangdodun longle, latum aphan eviction nangji. PGR, VGR alongle along pen eviction nangji pusi ilitum pubomlo, latum ke non ningkan throksi, ningkan nerkep ta soselo netum ningje han 2015 aningkan pensi netum, 15 ta soselo arkom. 14 malom jakka sut pen netum ningjelo labang ke. Neli amat ta ningjelo, ketok amat ta pidunbomlo lake. Alanglitum pi apotlo eviction chede. Non la joike lo, la non APHLC NGO atum. Alanglitum haladak si kedam. Athema neli kachini ateng ke alongle kacherai kangtum ke Augustine Kramsa rokom. Lama si haladak pensi kephlung kangtum chot pusi pu. Alanglitum pi apotlo la railway line kengkeng an bang cherai laplo. Tribal kali atum si cherai laplo. Lake encroacher saisi lo. Latum aphan phlung nangji pu alanglitum pi apot pupedet. Alanglitum pi apot hala Uttar Borbil along damra la PGR, VGR alongle pen la Bongo Senas atum aphan phlung-et nangji pu alanglitum pi apot pupedet. Alanglitum hala Kheroni arong damra PGR, VGR alongle pen la Bihar Senas atum aphan phlung-et nangji pu pi apot pupedet alanglitum. Alanglitum personal alongle kachojorji pu arkom. Alanglitum alongsi dolote ako chojor thule pu alanglitum. La chojor longledet apotsi aning ithi chot bonon. Lake neliphan nai bok ya kam kethan ta kalilo lake, misa alam lo lake, ahok he alam lake. Kapachobei. Rat atum aphan kapachobei lake. Neli thu ke longle thu ke jok aphan ta jor longle pin lang ning hok ta. Kenam pote nam longlo. Kejor abang ke neli jok aphan ta jor longle lang non anta. Khot khoti anatthu ta jor longle, ning hok ta jor longle neli ke. Ako latum aphan do nangji vang nangji pu ta neli le kipu kali. Aphrang si latum nangkedolo ke alanglitum chinilo ke ante. Nelitum non tribal unity kenangji pu athesi tribal atum an ke dak pedo nanglap. Aphrang men kevangtang atum pu abang lata. Non ako aphi vangthubom nangji pule nelitum pu kali. Naga atum aphan ta pulo. Nangtum aphrang men si dak kedolo apot nangtum lake dolongpo. Seta non aphi alanglitum chinilo ke ante. Nelitum non tribal unity kenangji pu athesi tribal atum an ke dak pedo nanglap. Aphrang men kevangtang atum pu abang lata. Non ako aphi vangthubom nangji pule nelitum pu kali. Naga atum aphanta pulo. Nangtum aphrang pensi dak ke dolo apot nangtum lake dolongpo. Seta non aphi vangthu-et nangjipo abang netum kroikre pu lake netum puthiplo lake alanglitum aphanta. Pen alanglitum ta lata kroilo laso alam ta. Dothip, anonsi vangbomji pu lake pu kali. Ako Boro atum vangbom nangnelo pu neli ke aphrang ta pulo, dak le ningje chot kali ha, Kokrajhar kedo ta neli Boro atum aphan pu lake. Athema Boro atum pi apotsi neli kepu, alanglitum aphan kanghon apotsi neli Boro atum aphan vangbom nangnelo pu kepu. Kopuson kanghon? Kanghon atheke BTC a-area arlo, Bodoland arlo, Boro atum ke bang pharo amuluk angbong pen bang thomkep ra phli vet Boro atum. Haladak amensi Bodoland lo, Bodoland ta kalilo haladak. Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong chot kali along kaprek kaprek damthubomlo pulote halatum ke haladak minority cheplangthubomlepo. Adet kevirpo halatum ta. Lasi non la Boro atum dak nangkekat vare, jongsi akimi ta nangkat pulote lake hala non BTC kasolai atum kethekthe apotlo lake. Alanglitum kethekthe halatum BLT Accord lapen non aphi BTR Accord pini ketok kethekthe apotlo alanglitum ta. Seta hala le ason kaprek lo alanglitum alam lo. Seta non amat ke netum APHLC abinong political party atum ke netum ke pulo Boro atum, tribal atum an ke chelang pen nangji dak kedo-an atum ke. Akimi vangthu pule netum kepu kali, laso ke. Akimi vangnon pule kepu thu, akimi a-tribal dak vangnon pule netum kepu kali lake. Bujhe dak kedo-an atum ke. Jongsi Bongo Sena atum jongsi dak dolong, non second largest population lo Bongo Sena atum. Halatum jongsi dolong putangte itum tribal atum aphrang pen kedobom atum aphan do nangne pu pusi ili kipu mepo lake. Hala Bongo Sena atum, Bihar Sena atum ke tribal kali, halatum ke tribal areas nangdodun longle. Lapen neli kipu. Lake Karbi Anglong seta Karbi aphan chot kali lake. Athema tribal area pusi kipu. Pu ladak si dolo te ho. Neli le kaningje kalilo. Jo, ladak si kedolo. Paragraph 20 alongsi pulo tribal area pulo lake. Seta a-tribal area ladak abang ke Karbi Anglong pulo lake. Amen si Karbi Anglong pulo. Lahelo. Lake hala table alongsi dolo Karbi Anglong. Non ilitum jongsi, ilitum Karbi atum census ateng bang pharo muluk angbong ilitum bang thomkep ra pho bak si do non. Tribal kedo-an atum chelangpet seta bang pharo muluk angbong pen bang phlikep ra throksi bak si do pusi kadokave ta ningjelo non chinilo. Bang phlikep ra throksi pulo tangte Bongo Sena, Bihar Sena atum bang ko-an non kedo. Bang pharo angbong pen halatum bang phokep ra kethom le-etlo. Halatum si majority. Jongsi ilitum tribal atum aphan jongsi kephlung thu pulo tangte, ilitum tribal atum ong-e muchotpo bodi. Ilitum phlung thu pulote halaso tribal atum ke Bongo Sena, Bihar Sena atum alongsi chelangdun thurong bodi election ahut ta. Lason kevitanglo. 1992 aningkan kevitanglo la Bongo Sena atum. Banner organization pu selam amat. Ilitum Karbi atum aphan an bilong amat. Hala Bongo Sena, Bihar Sena, Boro tribe, Naga, kadokave, Kuki, Rengma, kadokave hadak ponrup. Amat ilitum Karbi atum aphan bilong. Amat 1992 aningkan pen ilitum election kehai anta hala Bongo Sena, Bihar Sena atum kapehai kangtung atum aphansi ilitum pehai bomlo. Halatum kapehai kangtung, kopi apotsi pehai kangtunglo. Athema halatum ke Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan phlung nangji pupe. Karbi atum aphan chinghon he, abinong ke. Karbi atum aphan minority kapinchong isi halatum klembom. Lapotsi halatum aphansi election papehai bom titilo. Non ta jongsi itum tribal kedo-an atum aphan phlung nangji pulote hala Bongo Sena, Bihar Sena atum alongsi alanglitum chelangdun thupet lepo. Chelangdun thupet lote halatum kapehai kangtung a MLA, a MAC, a MP atumsi ako hai thu lepo. Halatum haidet lote pilo keplangpo. Bihar Sena, Bongo Sena atum abang ke phlung lelo. Halatumsi majority po. Council along ta halatum si majority po. Athema council along ta nangke Bongali Bihari atum anta papithurdun thulong-etlo ke ante. Halatum majority lote halatum resolution enpo council along. Karbi Anglong pu amen ta terek nangji pu thukokpo. A resolution along ta. Aphrang ta kaningje tanglo. ASDC CPIML kachari ahut kaningje tanglo. Karbi Anglong pu nangne, lake Diphu district pusi pu nangji pu kaningje tanglo. Latum vivekpo. Anke kopulo kacheplangji ke. Kacheplangji abangke Karbi Anglong pu amen anta ave thudetpo. Ahok alam lo lake. Labangke dojoiji abangke. Bongo Sena, Bihar Sena atum ke dojoiji laso alam abangke. Klemvekpo. Lasi non itum kachini nangji abangke. Number one lo, neli le latum aphan kapedo ta kalilo, lake. Ako jongsi neli ta, neli ba konane ka, komatne atum si lahei atum aphan van varet pedo varet. Council atum ante pi apotsi doklip lonte. Alanglitum si kam keklem nangpo. Government alongle lapen forest alongle alongle lake dolongle. Eviction nangji, pi apot eviction si alanglitum. Eviction nangpo. Lapen hala PGR, VGR alongle along eviction nangpo. Lapen la railway line kengkeng la Bongo Sena atum dothip latum aphan eviction nangpo. Pi apot eviction si de. Lasi netum pubomlo. Only tribal atum aphan mon-e pi apotlo. Lake thangta kali, lake Bongo Sena atum a-plan lake. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.